本日ヘンリーズフォークフロートフィッシング。Oh, off that ripple, yeah. Last night was very big fish, maybe 22 inches. Nice. Oh. おお、頻繁になってきましたライズ。頭出てる。Nice size. Not small. No, not small. Maybe 28 inches. 30. いで。Okay, Mary, hold on. おお、スプーク。 No, spook. おお、すごい食ってます。ブラウンドレイクが大量にハッチして流れてます。Okay, thanks, man. I'll give it a shot for sure. お、いた、近い。クロサー。オッケー、オッケー、リビー。伸ばして。いた、オッケー。Good job. Doing a great job. Just keep your rod up high like that. Good. Keep good pressure on it. Nice fish. Nice fish. Nice big male. ああ、オスのいいやつだって。20インチあるでしょうか、これ。あるんじゃないですか。ね、ありそうですけどね。ねえ。あるかな。We will measure that. Not quite, I don't think. Close. We'll measure it later. Still okay? Good job. Yeah, Good job. Yeah. Pretty close. This is 21. 21? 21 here. And he was right here. So, very, very close. 19? Maybe 19 and a half as well. 19 and a half. Maybe. Really? Oh, two fish, two big fish. Okay, 入った。Fish, you got the big one too. またでかいのかけました。 The big one. Keep your rod up. でかそう。あー、残念。Broke ya. ブロック。惜しい。